Today nga malem kakabsat, our lesson is the 5 compelling reasons to pray. The 5 compelling reasons. Dagiti 5 nga manggutigot, wano rason nga mangiduron kada tayo, no apay nga kasapulan, wano apay nga agkararag tayo. Ni Charles Spurgeon, who had a very great ministry during his time, the Metropolitan Tabernacle was averaging about 10,000 people in attendance every Sunday. Our microphone na, our sound system na, raw, organic voice and sound coming from the pulpit. Iba to na DJ kakabsat nga sound kat all of the people will listen. Yet, saan nga bumaba iti attendance? No di kat umado pay nga umado. And he attributed that the secret of his ministry is because of his prayer partners. Tatakakabsat, dito HBBC, we need prayer partners. Every member, amin nga miyembro, kat masapol nga kapartner iti kararag. Now, he said, Charles Spurgeon said, whenever God determines to do a great work, He first sets His people to pray. Kaya't nga sa no adda iti dakkel nga aramiden iti Apo, ti Apo ket guti-guti na kang agkararag. Meaning, God acts. Ti Apo agtignay in response to our prayer. Ti panagtignay ni Apo Dios ket gapo itintayo pa nagkararag. Kumbaga ket it is a prerequisite. So, God compels us to pray because He wants to do a great work in our life. Kat amuyo, dahito yan kakabsat, iti sungbat ka, digiti amin nga inadequacy tayo. Nakapoy tayo, nanumu tayo, agkurang tayo, masaksakit, kanda dumapay kakabsat. Ngem, ti kararag, babaan ti kararag, magunod tayo iti balaygi. So let me share with you the 5 compelling reasons to pray. Number 1, apay nga kararag tayo? Because number 1, God's direct command compels us to pray. God's direct command. No, direct, personal, kada tayo amin. Kuna na di Luke chapter 18 verse number 1. I will read as you are copying. No, just put the point back. Basae kakabsat ti Luke chapter 18 verse number 1. Kuna na ti English, and he spake a parable unto them to this end, that men ought always to pray and not to faint. Ilocano, ket insauna kadakwada ti may sa apangarig, ti kamaudyanan na, ti panakasapol iti di agsarday ang panagkararag, ken ti saan apanang pukaw iti inanama. Prayerful people are always hopeful people. Iti pa nag-worry kat awang maitulong na ti pa nagbiag, ngam kararag ti makabalbalo yung sitwasyon. So, God's direct command, nalawag dito yung baga ti Apo, imbilin nang agkararag tayo. So, they jay kakabsat, iti mangiduron, iso iti kaslang malagip tayo, iso ti mapanunot tayo, no api agkararag tayo. Matthew chapter 7 verses 7 to 11. Okay? Now, iti Ilocano, agdawat kayo, ket maikang kayto. That's the command. Ask, and it shall be given you. So, hangka maikan, no di ka agdawat. The command is ask. God's direct command compels us to pray. Seek, and ye shall find. Seek tells more of our responsibility. Ano nagkararag tayo, kat di tayo matarami din, di responsibility tayo, akat anat serbi na nga nagkararag tayo. Isor nga nagkararag ka, tapnon into no aramidem di responsibilidad mo, si inanama ka, nga ti Apo, isabot na mo ti pamendisyon. So the first is ask, and then seek. And then third, it says, knock, and it shall be open. This refers to our persistence. Ngahan tayo dapat kakabsat, nga give up. Persistent. Knock. Diba? Keep on knocking. Aging gana nga dati sumungbat kakabsat. Kat DJ ammom nga pagayatan ti Apo nga dawdawatam kat ited iti Apo keng ka. Malagip ko di istorya ka DJ may isang ubing tinagan nagat Patrick.
Kat kanayon na nga irang-rang-rang kininanang kang tatang na, relo ko ma, relo, relo, relo. Di jay lata di magbagana, relo ko ma. Hanamat ka ibaga nga ikandak relo, but he keeps telling them, it's his wish. It's his wish, and he keeps telling them, relo ko ma, relo ko ma, relo ko ma. Kang kanayo, binigat, mapandag shopping, relo ko ma, kung kunanalata. So, di kiti naganak na, pinawilan dakat ko na, isardeng mo man, deta, saan karaulit mo, baka titilang tilapayag. Relo, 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 relo ko ma, relo nga, relo nga, relo. Isardeng mo man. O di nagsardeng kakabsat. Kadeta nga rabi kat agkararag ka, agmangandan, they were going to eat a dinner. Kuno na ni tatang nagat Patrick, sikat agkararag barok. Ay kat kuna na, sakbay nga agkararagat, ibasak ti may nga bersikulo ti Biblia. At di daw dawatan nagat relo ka, watch. Kuna nagat, the Bible says in Mark 13:37, and what I say unto you, I say unto all, watch. Oh, binasa nakakabsat di Bible, watch. Kaya kahit papaano, may paraan pa rin para mabanggit niya yung kanyang nais, yung kanyang relo, yung watch. That is persistency. Amen. Ang hantay mo tultuladon, dito may kadwa nga istorya nga, dito ikat madi kakabsat, ng persistent, pursigido ng madi. Dito nga nagpursigiduan na. May panggap ti may nga tao kakabsat nga agday-diet. Agday-diet ka no, kayat na nga rod, iti sumalunat. Not necessarily agpagutong, tayo sumalunat, aglus iti kwa, agday-diet. Katat kakabsat, one day, dito friend na, nakita na iso na nga mangan ti donut. Dunkin Donut siguro di jay. Uno Mr. Donut. Mangmangan. Kat kuna na nga kasta, kuna na kat, di mo tagday-diet ka. Sabi magmagang ka man donatan, agasam talo deta ne, mantika, deta carbohydrate, kan deta sugar, agasam kuna na. Di magday-diet ka, magmagang ka donut. Kuna na nga kasta, well, kuna na, idi agdi dry back, nalabsak DJ donut shop. Di paggatangan ti donut shop, 5 basak kuna na gayam, 5 basak ijay paggatangan ti donut shop. Nagkararagag ti Apo. Kat kunak ti Apo, Lord, kunana, no pagayatam nga gumatangag ti donut, akat adda ko mga road, available nga pagparkingan tasango kunana. Oh, di ba? Uno no baliktadem, no sa mo pagayatan Apo nga manganak ti donut, dapat awan available na pagparkingan tasango ta donut shop. Kat ano, tinapasamat. Kunana DJ gayem na, kat kunana, kat among, idi may kawalo nga pa naglikos ko, ada nakita ka available space ko na. Oh, di awan serbi na di kararag na ito, bagana nga Apo, no talaga mo pagayatan nga mga anak donut, awan ko maparking ata, agrikos-rikos ba't lataging gana nga da makita ng available spot, madidijay kakabsat, kung bagagat ipapilit mo di pagayatam, nga han na isot pagayatan iti Apo. So, han nakas jay ti kararag. Amen. Oh, so persistent ha, knock and it shall be given you. Okay, kat baka dadadig iti ipilpilit tayo nga, kayat tayo nga mahana isot pagayatan iti Apo. Kat masapo lag, comply tayo, submit tayo lata, iti Apo. Amen? Oh, tapos ko na dito, verse number 8. Tas siya sinuman ngagdawat, ket tumawat, ti agsapol makasarak, ket ti dayjeng agtuktok, ket mailukatan to. Oh, 9. Asino ti tao nga dakada kayo, ano ti anak na dumawat to kumati tinapay, iso ikan nakaditi may sa abato. When no dumawat to ti may nga ikan nanto ti may nga uleg. Ngarod no da kayo idinto adakes kayo, amuyo ti mangted, kadagiti nasayat asagsagot, kadagiti anak yo, saan aya nang nangruna pay ni amayo nga da sa dilangit, amangted to, dagiti nasayat abambanag, kadagiti agdawat. So, the direct command of God to ask, iso daytoy kakabsat, iti gapuna no apay nga agkararag tayo. Dumawat tayo latta nga dumawat. James 4:2, kita nyo kakabsat, dito James chapter 4 verse number 2, kunana, ye have not, ye lost and ye have not, ye kill and deserted and cannot have, ye fight, no, ye fight, yet ye have not, because ye ask not. Oh, awan kada kayo, at di kayo dinawat, tatimbiling ko, dumawat kayo. God said, ask. God said, pray. So, direct command of God compels us to pray. Number 2. Not only that, but secondly, the challenges of life compels us to pray.
The challenges of life compels us to pray. Dagiti karit ti panagbiag, dagiti adu nga sangsangwen tayo nga bambanag, isu kakabsat iti mangiduron kada tayo in a way nga kasla agparintumeng, wenno agpakumbaba, umasideg, agpakaasi, ket dumulog iti sakaanan iti Apo ti panagkararag. Sino kada kayo ti ada challenges na itatanga madama? Oh, di ba? Paunahin kakabsat, no, adda bagbagkatam nga problema, no, adda bagbagkatam nga pampanunutem nga parikot, dagiti samupay na settle nga problema, Apo kakabsat, you know, nalupoy tayo, tao tayo at dala ta pagpatinggaan na, you know, isot gapo na nga digitoy nga bambanag, isuda, iti mangiduron, iti puso tayo, nga agkararag. Anada digito, ikitantay di Isaiah 40:31. Isaiah 40:31, it says, "But they that wait upon the Lord shall renew their strength." The word wait means to trust. Ti agkamang, ti agpanuray, iti Apo. May sadita ti panagkararag. Kat ana, will renew their strength. That is what we need every day. You need strength. Lunes man no bigatan, kay man panag-goobra man ng kakabsat, panagbabasa man na, hindi estudyante, strength. Anat strength, pakasapulan tayo. They shall mount up with wings as eagles. Amuyo deta agila, mapanjay kangatuan. The highest height a bird can ever reach on the air. Kat sangwan na kakabsat, DJ sa pulan na DJ na pigsa, iti angin, tapno na iyukrad na di payak na, urayhan na siguro, agpakpak nga kasjay, kat talaga nga kaslaglaglide lata, and enjoy na lata, at napigsa nga ron, kalati kite, ulaw, nga no napigsat angin kat agtaytayag. So, ti kay pakpakita na deta kakabsat, deti wind, the winds of life, irepresentar na, dagiti sangsangwon tayo nga problema, dagiti parikot, dagiti dagansen, pagdandanagan, pakarikutan, ano pa ay? Amin, digitang kakabsat. So, deta tigan na nga sawan, the rigors of life. Amoy deta, rigor. So, gapo na nga, gurigor tayo pa yung kakabsat. Ado, digiti parikot. Igurgurigor tayo ti problema tayo, igurgurigor tayo digiti ado nga utang, no daduma, kadam amin na mabayadan, electric, bill, water bill, cellphone bill, pati bill, kakabsat, igurgurigor tayo digiti nga problema. Iso nga, kakabsat, awan tao, and Christians, han tayo exempted. Look inawat tayo ni Apo Jesus, na save tayo, ada Biblia tayo, ada Holy Spirit tayo, langit papanan tayo, ingkari ti Apo ti balaygi, meaning, hantayo nga na-exempt, kadigiti problema iti panagbiag. Ngem, adain bagati Apo, agkararag tayo. The rigors of life. Tapos kunanad doon, they shall mount up with wings as eagles, they shall run. Di ba no, agtartaray ka? Akit talaga nga, aganal-al ka, mabannog ka. Ti agtaray ka kabsat, deti adakam kamatan na, di ngamin. Agtaray ka nga, doawang kamatan. Di ba? Ijay Singapore kat nagpaspas ti pag natao jay. I think alas 9 sa nga mangrugi iti morning kasla business hours da jay. Kat no mga alas 7 kat makita mga umpelag walang-walang. Sister Cecil, gusto ba di ko na? Sister Cecil ako alas 9 sa nga mangrugi iti business hours da jay. Ngam no once nga nagalas 9 ang kakabsat, ingka kadigita train station. Ingka kadigita bus station. Ingka kadigita pagturungan nga pagubraan, Apo, nagpapaspas ti pagnatao. Brisk walk nga makuna. They are almost running. What is that? The rush of life. Kat ti panagbiag kakabsat, pasaray, kang kanayon nga agikamkamat tayo. Amen? Kat digiti nga ikamkamat tayo, no awang blessing ti Apo kakabsat, agpalyar amin di kita. Awang ma-accomplish tayo nga nasayaat, awang balegi nga naimbag, no diti ikararag nga dawatan ti Apo nga tulungan na tayo, nga no kasanot panagikamat tayo,
ken panangipaspas tayo, dagiti aramid tayo, at da kumamot ti blessing iti Apo, tapnon ti kasta, magunod tayo, ti panakaakampisar, dagiti aramid tayo. Amen? Oh. Eket, sino kada kayo ti aday kamakam na ita? Oh. Eket, no da dumagat ko na tayo, Apo, kasano nga ta, deto yun Domingo, gimo, nga kata dapat ikamakam ko, ti assignment ko, ti project ko. Namuna ta ti deadline na Apo ko itong bigat. Ana nga ta Apo, yun unak pela, dahil gimong alaw na po. Basta makaamukan to, tunurabi, urek, patnagag, puyat, basta mayon unaka Apo, tulungan nak. Let us ask God, iso nga, digitoy, maawatan nyo deta kabsat, isot gapo nang agkararag ka. Before nga rugyanam kat agikamat kan, agikamakam ka, kadagiti aramid mo, kunam Apo, malagip ko, dete impreach ni Pastor, di Isaiah 40:31, they shall run and not be weary, sandan dumabannog, Apo, ikan naktipig sa tapno, sa anak nga mabannog, nga mangubra, kat bendisyonam, digito'y Apo, nga ikamakam ko, Apo. Amen? May ikatlo, kunanadjay, they shall walk and not faint. Numagnaka, di ba? Numagmagnaka, adamen maintain nga pace adete. Kuriya mo na paspaspasan ka, enjoy nila at magmagna. You are just maintaining a speed. Di ka na sound deta maintaining a speed kakabsat. No maintaining a speed kat bale no anya di speed mo isula iso. Ure naka 500 meters ka, no besuram di speed isula iso. Ti represent namot detoy the routine of life. Di kita ti kwa tayo challenges tayo't biag. Routine. Ano di kita routine? Akat binigat, agreeing ka, devotion ka, agluto ka. Wano aglaba ka. Wano ingka agubra, karpintero ka, agpaspasada, kalkala, parbangon. Tay routine mo. Ano routine mo? Ano oras ka agreeing? Di kita iturungan, nga isula iso nga kwa. Kat kunam Apo, makabannog pa ikit din, dito yung obra, faint ne. Makauma, makaawang ganas pa ikit, dito yung obra ko na po, isula iso, Apo, saan ko ma? Adalat ta ko makanyak ti kinaarisgar, adalat ta ko makanyak ti ayat, adalat ta ko makanyak iti kinalibtak, fervent in spirit, kunana ta Bible. Whatsoever thy hand findeth to do it with thy might. Eket no, para dalus ka, kat janitor ka kuma, masapula, day nga routine ka kabsat, kat saan ka nga dete, agkapoy sa jay. Uri awang mangkit-kita king ka. No kuma construction, uri awang mangkit-kita king ka nga porman, kat aramidam lata, saan nga dete, nabanog ako. Uno, aglalalo no di ka, duwam ka kabsat, kat medyo nasulit, may ramramang gano ko Di nga min, no nasulit, dete ka rugrugi pelang kat, tamang gumatang ti biskwit. Merienda si, kung ti pampanunutan ng kakabsat, kat may sapel-apil kat tapalitada, kat imagine na takok ka inumunan. Kat di kita kakabsat, makairamraman no kwa. So, maawatan, nangruna ka dakay nga data abroad. Cyrus, dakay ta Australia, dita Middle East, dita Canada, sa balit istilot biag, kasi diti Pilipinas, medyo dabasit pakudag na, ngam dita kakabsat ka talagang paspas lata. At di kamot makipinaspas kakabsat kat maaros kamat. Agasam di dya. Iso nga, deti rush of life, routine of life, rigors of life, iso iti mangidurun kada tayo nga managkarkararag. Okay? The challenges of life compels us to pray. Kakabsat, deta pela imbagak, ini-explicar ko kat hamping exaggerated, dati talaga nga normal, reality pela deta. No alantay ti talaga nga actual, kakabsat, tay mas actual na pa nagbiag. Kat di tayo puno sagkarkararag, kat ano orpig sa tayo? Antay effective, kakabsat nga parents, antay effective, kadagiti aramid tayo, no awan iti kararag. Iso nga, deta kumatrason na nga no ti bigat kakabsat, kat una sakkat uray dete jakpay bimangon no dete medyo nakapuutak basit medyo pakpakiramdamak to anat oras ako kitanta cellphone no kwa at dapay tiyempo kat jak makaturugan kakabsat ko duregit idaket kasarsaritak no ti apon kasarsaritak ti apon kasi dete challenge digiti burdens tayo digiti responsibility tayo no awan ti apo nga mang bendisyon no hanga blessan ti apo kakabsat puro human effort amin. Puro human power, human energy amin. Kat anang arod magudilam kakabsat nga significant.
no awan ti ima iti apo kadagiti aramiden tayo. Iso nga ibilang tayo kada tayo, ibilang tayo mga basol nga di tayo unaan ti panagkararag ti bigat. We must consider it as sin. I mean, it really makes sense. Iso nga kunanagat, di jengard may sagat, hanay palubos ti apo nga makabasolak nga di ka ikarkararag. So, mabalintay nga kunan ti bagbagi tayo apo, hanak ko mamakabasol king ka, hanak ko mamakabasol ti bagik. Gaputa di ka inyon una nga kinasarita apo. So, prayer. Okay? Number 3. We need wisdom. We need wisdom. James 1:5. Kan peace should rule in our hearts. Wabsat, no, the problema mita, no, at dati parikot mo ita, no, at datihan mo pa na nasetsettle nga conflict, kanda dumapay nga talaga nga dati, isu iti mangibos, iti energy nga mang pampanunot kakabsat. Kunana ti Biblia, ti tal na ti apo, iso kumat agari kan ka. How? Kunana di verse 6, irugim di verse 6, be careful for nothing. Hanyo'y palubos nga, digiti karit ti panagbiag kat pagdanagan na kayo. Wano, pagnerbyusan na kayo. Kasi no, agder-nervyus ka, agdandanag ka, mapukaw mo ti sound thinking no ka. Mapukaw, maperdi di judgment tayo, di panagdesisyon. So, God said, be careful for nothing, but in everything by prayer. Labanam deta nga nervyus mo, babaan iti kararag. Aramidem ti annungem nga datal na talged na kaungan puso. Supplication with thanksgiving, let your request be made known unto God, and the peace of God, which passeth all understanding, shall keep, agasam neta, gwardyaan na ka. Kasi, importante nga magwardyaan ti puso kan panunot, through Christ Jesus. So, the challenges of life. Number 3, apay nga agkararag tayo, anat mangiduron nga agkararag ka, our love for our fellows compels us to pray. Digi pa nagayat tayo ka, dagiti pada tayo, dagiti gagayim tayo, dagiti kakabagyan tayo, dagiti kakabsat tayo ti pamati, dayta ti maysa nga mangiduron ka datay nga agkararag. Iso nga, awan kumat Kristiyano nga nasadot nga agkararag, dati talo nga reason pelang kakabsat kat, hana mabaling agsadot-sadot tayo ti kararag. Amen? Nagagat tayo kung mga agkararag. Day tagat no maawatam, no anya, dagiti rason no apay nga agkararag ka. Kuna na di Romans 10:1. Romans 10:1. Kuna ni Apostol Pablo, brethren, my heart's desire. Datarigagay na. This is a godly desire actually, related to message to bigat, na Diyosan na tarigagay. And prayer. So dito yung tarigagay na ikarkararag na, to God, for Israel is, anadijay, that they might be saved. Meaning, nga maamuda ni Kristo ket umay kadakwada iti pannakaisalakan. Apay, wala ta digiti nga kakabagyan na pada na nga Hudyo kakabsat ket natangken ti puso da. Nairot. Sarado ti pampanunot da. Tilata da kadakwada ket jilinteg ni Moises. Ket ikas kasama ni Pablo ket ebanghelyo ti parabor. Ket nairot kakabsat iso ako na apo. Dumteng da kuma, iti pa nakabigbig. Lumuk ng kumat puso da. Lakat JJ Ramon ti prayer nan, nga prayer kuna na ngamin dita. Apo, iturong mo nga malawlawagan da. So no ay ayatem, dagiti kakabagyam, di ka di kararag mo ida. Saan lang nga, digiti nasingad na asideg, kan nasaya at kingkat ikararag mo kabsat, pati digitay enemies mo ikararag mo. Amen? At ako na di Bible, pray for your enemies. You see? Hala nga di kita, nasayaat ka datayo, kan naimbag ka datayo, kan nasingad ka datayo, ti ikararag tayo. Uray pa, di kita na nasayat, ter aramidin na ka datayo, ikararagan tayo ida. Our love for our fellows compels us to pray. Itatagakabsat habang ibagbagak, sinot malagip mo nga kabagyam. Agat, mamin anumot lang ni, it will not take 1 hour nga agtalumitim ka. Do it now, don't procrastinate. Habang agdingding ko ng apo ni ante, apo nga marigrigatan, tulungam apo ita. Mamin ano lang kakabsat nga, basta damalagip mo nga tao. Kat dugad, uray kad madamat lutom kakabsat. Isakno ka kat no, dadete, malagip ko nga kabsat kat kwa, hanak kontento nga tayo ikararag ko nga umuna tawagag ko umuna. Brad, kumusta ka? Amok no ka, di ka sasaad na.
Ay, kaste, pastor, kaste, wala ka kararag tabrad. So, over the phone, ikararagat. Oh, madamdama, dadanto tawagak nga members tayo kasi nalagip ko itay. Dadataw tawagak itay nga, siyempre, we were preparing for the service. At dadanto tawagak man na members damdama, kumusta? Kat ikararag ko. So, di ayat mo, iti Kristiyano. Di concern tayo, tipada tayo. Concern tayo, kadigiti hampay na isalakan. Katagkararag tayo. So if we are truly concerned citizens of our country, we must pray for our country. Makita tayo nga, dadigiti, hana na imbag nga pagturungan, wano, dadigiti na nasalita pasamak, naramitin tayo, agkararag tayo. Oh, amen? Our love for our fellows compel us to pray. Number 4. Okay, may kapat. So, what compels us to pray? Number 4, the compassionate heart of God compels us to pray. The compassionate heart, tikin na manangaasi ni Apo Diyos. Iso iti mangiduron kada tayo nga umasideg. Diba? Amom no tatao kat medyo narigat nga asit gano kagat medyo tempom no. Guray ka hanggang pala mas asideg kat baka no sikat pagdasalan tapong tut na. Diba? Aglalalo no madamang agong unget kuman, yung kakumay ka digitay tuturay yung kat madamang agong unget nga agbambandar. Kat inka ibaga deta ka sa pulam, guray ka kat baka no sikanto kat ti pakaibukbukan deta agburburik nga daran na ta. Urayong nga medyo agkalma basit. O into no nagkalman, kat may tikat katawa na, ay ikaw masidigan. Ako na mayor, kap, sir, dako mga orti umay kumay sidig. Ano deta? Tekas to, alawan, ndalay, kan, okay. See? So mayat jirik na kakabsat, iti Hebrews 4, ibagbaga na iti puso ti Apo. Nga naasi, compassionate kada tayo nga anak na. Amoy no apay, kasi ni Apo Jesus, nagbalin nga tao, nagkatawang tao, narik na kakabsat. Kala ko makadakam na COVID kami, amo mitrik na mo di na COVID. Di ma-COVID, itatanga symptomatic. Oh, kastamat ni Apo Jesus, narik na. Isot ako na ta Hebrews 4. Basahin tayo. Hebrews chapter 4. Okay? Oh, seeing that we have a great high priest that is passed into the heavens, Jesus. So, yan ang ating Panginoon. 15. For we have not an high priest which cannot be touched. Ti high priest tayo, kat saan nga dete high priest nga awan rik nana. Hang kano nga isuna kat padi, high priest, isot mangibabaot namin kadatay ti Diyos amay. Haan nga awan rik nana, haan nga dete han na makarik na, haan nga dete han na amot makisimpat siya. Oh, di ba nagrigatan no, ti tao kat han na amot makisimpat siya kat Apo talaga nga sol-solwom latan na, di ba? Ngam ti Apo, hamo mabali na sol-solwom kasi kunana, haan isuna nga tay high priest nga dinaam mo, ti makisimpat siya. Why? Because he can be, but was in all points tempted like as we are, yet without sin. Knowing that, anak ko na, umasidig tayo nga road. Let us therefore come boldly unto the throne of grace, that we may obtain mercy and find grace to help. Aga, nakapimpintas ti puso ti Apo, at umasidig kalat nga kanayon. Asit gam iti Apo. Amen? Oh, stupelang kakabsat, ituloy ko to. 5 compelling reasons kung no istadjek pa dito, at adunto pa inayon na dito kakabsat, palubos iti Apo. Amen? Oh, so we will end there for a while. Naadal tayo, upat pa lang. 4 compelling reasons to pray. Number 1, God's direct command. Imbilin ti Apo, ask, dumawat kayo, kunana, compels us to pray. Number 2, the challenges of life compels us to pray. Itang alawas, han kumanga detay, di pala pa ng panunot mo, dagiti aramidem kat aglos doy kan. Labanam day jay babaeng ti kararakat ko ng Apo. Saan ko mga defeated, tiriknak nga makakita, dagiti problema kan aramidem. Masapol Apo nga, datibker nga, pusok nga, mangsaranget ka, dagiti Apo kat, Apo imbagam deta di Isaiah 40:31, renewed strength. Number 3, our love for our fellow. We love our brethren, our relatives, our friends. Makonsernan tayo, kat iso nga ikararag tayo ida. 4, the compassionate heart of God compels us to pray. And all of God's people say, Amen. Ay, kakabsat nga panangisagana ti makalawas. Ayan. Oh, di na isagana man ti puso tayon. Oh, praise God for that. Ti Apo ti madaydayaw. Let's sing that song, Just Pray. But before that,
Manalangin muna tayo. Agyaman kami, Apo. Wow. Iti kinabisi iti panagbiag, iti kado nga panunutan, dagiti plano nga nagbibintas iti pampanunot. Daytoy nga mensahe, ket inpalagip mo kada kami, Apo Diyos, nga gapo ka digito'y amin. Muna, ti command mo, digiti challenge ti biag, ti concern mi ti padami nga tao, ken ti nasayaat nga puso, digito'y Apo, umdasda, nga isu iti manggutigot, ken isu iti gapo na nga i-prioritize mi iti panakisarita, Apo Diyos king ka. Lord, awan maipanakkel mi iti imatang mo, no di da kami ket tao nga nanumo, nga narasi, narukop, Apo Diyos, nga magyaman kami, tamabalim mi iti makisarita ken ka. Gyaman agkadigitoy ngan ni duagasot, nga nakatune in ita iti Facebook Live. Digitoy adayan ti Zoom, Apo, agyaman kami, maragsakan, naket no kasanot ragsak mi nga adipon mo, how much more king kaapo nga maragsakan, na makakita, ti gagar ken arisga, digitoy nga kakabsat, nga ag-tune in. Yan ta YouTube, ken yan ta website pay Apo. Sa pasap nga bendisyonan nakam itang alawas, ikan nakam titibker, so katam tirik naming agkapkapoy, ited mo, Apo Diyos, iti bilag. So katam tirik naming agbubuteng ka nagdadanag, so katam, Apo, ti kinaturad. Ikatam, Apo, deti panunot mi, Apo Diyos, nga maparparikutan, itdem iti talna, ket sangwen mi kuma, deti nga lawas, naptuan balaygi, ket anyaman nga resulta, kuam ti gloria ken dayaw. Thank you, Lord. In Jesus' name we pray. Amen.